profundizando en nuestro corazón el sentido de las palabras de Cristo. Deepening in our hearts the meaning of the words of Christ. En este momento de comunión espiritual con nuestro Señor. At this moment of spiritual communion with our Lord. Y con todas las almas del mundo que lo siguen. And with all the souls in the world who follow him. Vamos a abrir la puerta de la iglesia celestial. Let us open the door of the celestial church. A través del ofrecimiento de este sacrificio. Through the offering of the sacrifice. Que Cristo vivió por nosotros y por la humanidad. That Christ lived for us and for humanity. Y unidos a nuestros ángeles de la guarda. And united to our guardian angels. No solo vamos a ofrecer la consagración de estos elementos. We are not only going to offer the consecration of these elements. Que se convertirán en el cuerpo y en la sangre de Cristo. Which will be converted into the body and the blood of Christ. Sino que en este sagrado momento. But also at the sacred moment. También vamos a ofrecer nuestro corazón a Dios. We will also offer our hearts to God. Nuestro corazón suplicante. Our supplicating hearts. Para que esta nación de los Estados Unidos. So that this nation of the United States. A través de su ángel guardián. Through its guardian angel. El ángel de esta nación. The angel of this nation. Pueda cumplir su propósito espiritual. May fulfill its spiritual purpose. Aquel propósito que fue escrito por el propio Padre Eterno. That purpose that was written by the Eternal Father himself. El sagrado diseño de su plan. The sacred design of his plan. Para este universo. For this universe. Y sobre todo para esta humanidad. And especially for this humanity. Así nos unimos a las huestes. In this way we unite to the hosts. Que alaban al Padre Eterno. That praise the Eternal Father. Para que Él reciba de nuestro corazón este ofrecimiento. So that He may receive this offering from our hearts. Y así la ley de la misericordia y de la gracia desciendan. And in this way the law of mercy and grace may descend. Para aplacar la injusticia y la impunidad en el mundo. To placate injustice and impunity in the world. Para que los corazones de esta nación puedan ser curados. So that the hearts of this nation may be healed. Por medio del amor. By means of love. De la paz. Peace. Y de la redención. And redemption. Vamos a hacer una oración. Let us do a prayer, say a prayer. Al Padre Celestial. To the Celestial Father. Para que purifique nuestra vida y nuestra conciencia. So that he may purify our lives and consciousnesses. Y así, and in this way, teniendo el corazón limpio, having our hearts clean y purificado, and purified, podamos recibir este santo sacramento. We may receive this holy sacrament. En el nombre de todos aquellos que no lo pueden recibir ni vivir. In the name of all those who cannot receive it or experience it. Aspirando en lo más interno de nuestro ser. Aspiring in the innermost depths of our being. Que la misericordia de Cristo descienda sobre esta nación y el mundo entero. For the mercy of Christ to descend upon this nation and the whole world. Adonai, misericordia, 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 redención, redención, redención para este planeta. Adonai, misericordia, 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 redención, redención, redención para este planeta. Una más. Adonai, misericordia, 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 redención, redención, redención para este planeta. Amén. Adonai, mercy, mercy, mercy. Redemption, redemption, redemption for this planet. Amen.
Recordamos we remember la pasión de Cristo. The passion of Christ. Y todo lo que Él vivió por nosotros. And everything He lived for us. Por una sola causa. For one only cause. Por la causa de su amor. Because of His love. Así nos colocamos, al igual que los ángeles, postrados delante del Señor. In this way, we place ourselves just like the angels, prostrated before the Lord. Para que, al igual que los santos apóstoles, so that just like the holy apostles, la Virgen Santísima, the most holy Virgin, y las santas mujeres, and the holy women, participemos en el cenáculo de Cristo de este momento. We may participate in the cenacle of Christ at this moment. Recordando el legado de la Eucaristía que Él nos entregó. Remembering the legacy of the Eucharist that He delivered to us. Durante aquel Jueves Santo. During that Holy Thursday. Así. In this way. Con una mirada de amor y de compasión profunda. With a profound gaze of love and compassion. Jesús se ofreció por nosotros. Jesus offered himself for us. Y por la redención de todo el género humano. And for the redemption of all the human race. Pidió que le colocaran en la mesa el pan. He asked them to place the bread on the table for him. El cual tomó entre sus humildes manos. Which he took with his humble hands. Lo elevó en acción de gracias y en sacrificio. He raised it in thanksgiving and in sacrifice. Para que el Santo Padre, so that the Holy Father, por intervención divina y angélica, through divine and angelic intervention, transubstanciara el pan en su glorioso cuerpo. Could transubstantiate the bread into his glorious body. Momentos después, moments after, Jesús partió el pan. Jesus broke the bread. Para poder compartirse con todos nosotros. To be able to share of himself with all of us. Y en aquella noche, Él nos dijo. And that night he told us. Tomen y coman todos de él. Take and eat all of you from it. Porque este es mi cuerpo. For this is my body. Que será entregado por los hombres. Which will be delivered for humankind. Para el perdón de los pecados. For the forgiveness of sins. Te alabamos, Señor, y te bendecimos. Te alabamos, Señor, y te bendecimos. Te alabamos, Señor, y te bendecimos. Amén. We praise you, Lord, and we bless you. Amen. Reverenciamos. We bow down in reverence. La presencia del Cordero de Dios que quita el pecado del mundo y nos da la paz. To the presence of the Lamb of God who takes away the sins of the world and grants us peace. Y antes de que Cristo partiera hacia el huerto Getsemaní, donde viviría su agonía. And before Christ leaving to the Garden of Gethsemane, where he would experience his agony. Y para poder consumar su ofrecimiento de amor. And to be able to consummate his offering of love. Jesús tomó entre sus santas manos el cáliz. Jesus took the chalice in his holy hands. Lo elevó al Padre. He raised it to the Father. En acción de gracias y en sacrificio. In thanksgiving and sacrifice. Para que a través del Santísimo Dios. So that through the most holy God. Y por intervención divina y angélica. And through divine and angelic intervention. El vino fuera transubstanciado en su preciosa y divina sangre. The wine was transubstantiated into his precious and divine blood. Luego Jesús. Then Jesus. Pasó hacia sus apóstoles el santo cáliz diciendo. Passed the holy chalice to his apostles saying. Tomen y beban todos de él. Take and drink all of you from it. Porque este es el cáliz de mi sangre. For this is the chalice of my blood. La sangre de la nueva y eterna alianza entre las almas y Dios. The blood of the new and eternal covenant between souls and God. La sangre del Cordero. The blood of the Lamb, que será derramada para la remisión de todas las faltas. Which will be shed for the remission of all faults. Hagan esto en mi memoria. Do this in remembrance of me. Hasta que yo retorne al mundo. Until I return to the world.
Te alabamos, Señor, y te bendecimos. Te alabamos, Señor, y te bendecimos. Te alabamos, Señor, y te bendecimos. Amén. We praise you, Lord, and we bless you. Amen. Reverenciamos la presencia de la sangre de Jesús. We bow down in reverence before the presence of the blood of Jesus. He aquí el testimonio más verdadero del amor de Dios. Behold the most true testimony of the love of God. El cuerpo y la sangre de Cristo. The body and the blood of Christ. Felices los que son llamados a servirse de este banquete espiritual. Happy are those who are called to serve themselves of this spiritual banquet. Porque Cristo nos ha prometido su paz y la vida eterna. Because Christ has promised them his peace and eternal life. Unidos al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. United to the Father, the Son and the Holy Spirit. Que es la fuente de toda inspiración y vida. Which is the source of all inspiration and life. Unido a los ángeles y a los arcángeles. United to the angels and archangels. Y a todos los seres de buena voluntad. And to all beings of goodwill, que trabajan por la paz en este mundo, who work for peace in this world, unidos al ángel de los Estados Unidos, united to the angel of the United States, por el propósito espiritual de esta nación para que se cumpla, for the spiritual purpose of this nation so that it may be fulfilled. Oremos como Jesús lo enseñó. Let us pray just like Jesus taught. A todo su pueblo. All his people, en el monte de las bienaventuranzas. On the mount of the Beatitudes. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Jesús les dijo a sus apóstoles, mi paz les dejo, mi paz les doy. Jesus said to his apostles, I leave you my peace, I give you my peace. Él no mira nuestros pecados, sino la fuerza de nuestra fe. He does not look at our sins, but rather to the strength of our faith. Que a través de esta fe afirmemos nuestra unión con Cristo. May we affirm our union with Christ through this faith. Para el cumplimiento de su obra en esta humanidad y en este planeta. For the fulfillment of his work in this humanity and on this planet. Y especialmente en esta nación. And especially in this nation. Anunciamos el descenso de la paz, de la luz y de la misericordia de Cristo. Let us announce the descent of the peace, the light and the mercy of Christ. Para esta nación. For this nation, y para los lugares que hoy están en guerra. And for the places that are in war today. Para que se establezca la santa paz. So that the holy peace may be established. Señor, yo no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. Amén. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and I shall be healed. Amen. La paz de Cristo. The peace of Christ. Y vamos a anunciar en este momento la comunión espiritual. And at this moment, let us announce the spiritual communion.
de todos los fieles seguidores de Cristo, of all the faithful followers of Christ, de todas las almas del mundo, of all the souls of the world, con el Sagrado Corazón de Jesús, with the Sacred Heart of Jesus. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, os adoro profundamente y os ofrezco el preciosísimo cuerpo, sangre, alma y divinidad de Jesucristo, presente en todos los sagrarios de la tierra y en reparación por los ultrajes, sacrilegios e indiferencias con que Él es ofendido y por los méritos infinitos de su Santísimo Corazón y del Inmaculado Corazón de María, os pido la conversión de los pobres pecadores. Amén. Most Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore thee profoundly. I offer thee the most precious body, blood, soul, and divinity of Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation for the outrages, sacrileges, and indifferences by which he is offended, and by the infinite merits of the Sacred Heart and the Immaculate Heart of Mary, I beg you the conversion of poor sinners. Amen. Te damos gracias, Señor, por cuanto nos das. Te damos gracias, Señor, por cuanto nos das. Thank you, Lord, for all that you give us. En este encuentro te honramos, Señor. En este encuentro te honramos, Señor. In this meeting we honor you, Lord. Y seguimos juntos en la paz de Cristo. And we continue together in the peace of Christ. Caminando en la fe. Walking in faith. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.